Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ архайдтой Уӕрӕсейы ерысты джиу-джитсуйӕ. Ерыстӕ цыдысты Санкт-Петербурджы ӕстӕмӕй дӕсӕм февралы онг. Мӕхъиты Кристинӕ ӕмӕ Хъараты Таймураз уӕлахиздзаутӕ систы алы хуызы уӕзты. Уыимӕ ма не мзӕххонтӕ рамбылдтой ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ. Цӕгат Ирыстоны джиу-джитсуйы федерацийы фӕзынд ӕрмӕст 10 азы размӕ. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ ацы спорты хуызӕй архайджытӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой. Се нтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕхъиты Кристинӕ ацы спорты хуызӕй архайы 13 азы. Бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд йӕ къухы. Уӕрӕсейы ӕрыгӕтты хсӕн ерысты бацахста фыццаг бынат. Уый фӕстӕ та архайдта Европӕйы ӕмӕ дунейы ерысты. Ныртӕккӕ дыууын иуаздзыд спортсменкӕ архайы хистӕртимӕ. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы ерысты радон хатт сси ӕппӕты хуыздӕр ӕмӕ рамбылдта сызгъӕрин майдан. Нӕ республикӕйы джиу-джитсу историйы уый у ӕртыккаг сызгъӕрин майдан. Было очень Тынг зын мын уыд, уымӕн ӕмӕ мӕ ныхмӕ лӕуджытӕ фӕлтӕрдджын уыдысты. Фыццаг мӕ тыхтӕ бавзӕрстон Алла Падеринаимӕ. Уый сгуыхт тренер у, дунейы ӕппӕт хуыздӕр сси. Финалы та фембӕлдтӕн Воронежӕй спортсменкӕимӕ. Джиу-джитсуйӕ ерыстӕ уыдысты Санкт-Петербурджы, архайдтой дзы фарастсӕдӕ спортсмены. Цӕгатирыстойнӕгтӕ дзы уыдысты 11. Уыдонӕй ӕхсӕз сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Ӕппӕты хуыздӕрыл та банымадтой Хъараты Таймуразы. Спортсмен цыппар хатты фӕуӕлахиз ӕмӕ рамбылдта сызгъӕрин майдан. У меня было шесть схваток. Ӕхсӕз ныхмӕлӕууӕгимӕ тох кодтон, ӕрдӕгфинал уыд ӕппӕты зындӕр. Мӕскуыйаг спортсмен тынг арӕхстджын уыд. Уый фӕстӕ та финалы фембӕлдтӕн Екатеринбургӕй спортсменимӕ. Уыимӕ ма дунейы ерысты дӕр архайдтам. 15 азы онг лӕппуты хсӕн ерысты мӕ уӕд рамбылдта, ныр та ӕз фӕтыхджындӕр дӕн. Иугонд командӕйы тренер Дзитойты Артур йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтӕй разы у. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг ӕртӕ къуырийы сӕхи уӕлдай зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой. Лӕппуты арӕхстдзинад бонӕй-бонмӕ уӕлдӕр кӕны, сӕ уӕлахизтӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр. Фарон ӕвдисӕнтӕ куы райсӕм, уӕд уыди нӕм цыппар майданы. Ацы аз не вдисӕнтӕ фӕхуыздӕр сты, ӕрбаластам ӕхсӕз майданы. Уыдонӕй дыууӕ сызгъӕринтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕппӕтон ерысты хъуамӕ нӕ ӕвдисӕнтӕ дӕр хъуамӕ фӕхуыздӕр уой бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ноябры Абу-Дабийы сараздзысты дунейы ерыстӕ. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕхи уыцы ерыстӕм цӕттӕ кӕнынц стадион «Динамо-йы». Тренертӕ ӕрвылбон архайынц лӕппуты арӕхстдзинад фӕхуыздӕр кӕныныл. Ныфс сӕм ис, ацы спорты хуызы истори нӕ республикӕйы хъӕздыгдӕр кӕй кӕндзӕн, ууыл. Ацы аз сӕххӕст 35 азы нӕ республикӕйы джиу-джитсу кӕдӕй фӕзынд, ууыл. Гогаты Марат, Хуасдзауты Алинӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.